магазина. Меллаша дахча. Ва гуттара хьо чекх ваха лаьаш валахь, цхьанхьа баьсне а тӀе вале. ДӀахахка мегаш ма ю иза, наха юкъахь хахка ма ца еза. Той ду дӀадоьдуш хӀокхунах, тахана той хила дезаш дара хӀокхеран. Казахстане шайн маьӀмине цӀа а гулбелла, шайн той дан гӀерта бохкуш а болуш, эцу готтачу некъахь инзаре нах бу цигахь лаьтташ. Машенаш ю эццахь лаьтташ, нах бу эццахь лаьтташ, делахь, хӀан нах цхьана хӀуманна лаьтташ бу хӀокху аьлла, и хьекъал кхаьчна, цхьа жимма меллаша вала ца магара? ТӀаккха тхуна цунах вас хуьлу. Цундела сан дехар ду, бусалба вежарий, вай дӀа а доьлху, схьа а доьлху, ца лелла ца довла. ХӀокхаьрга а боху вай, соьга а боху вай, шуьга а боху вай. Юрта кхаьчча, оцу юьртахь берш вай бусалба вежарий, йижарий хилча, и бераш вай хилча, вай цхьа къам хилча, юьртахь меллаша лелий вай, бахарх вай. Цундела и дехар ду шуьга, тӀаккха иза дехар нагахь санна чекх воьдуш валахь, тхоьга а ду. ХӀунда аьлча шу лазийна и тхан ву, тхан лазийна иза шу ву. Вай цхьа вежарий далахь нагахь. Цундела иштта и дехар дара, тӀаккха и съёмка а дӀасакхочур яра, лакханехьа болу имамашка доккха дехар дара, тӀедогӀучу безкан дехахь, шайн Дела дуьхьа. Оцу ярташ хедош, шаьш дӀадоьлхучу хенахь, паргӀат гӀа хьара шу, меллаша гӀа хьара шу ала. Иштта и боху бу Делан беттан, деха дийцинехь, хӀинца довла. Бакъдерг дийцича, вас хилла шуна, новкъа деана шуна, хазал вала ваза, Зубайр бохуш волу, 4-5 шо долуш волу кӀант дӀа ма велла оха. ТӀаккха иза доккха хӀума ду. Тахана шена тӀе а Ӏоттаделча, шен доьзал тӀе а Ӏоттаделча бен, хаар дац и хӀума. Доккха хӀума ду иза. Белла дӀабаллалц и доьзалхо дага лаьттар ву царна. Йоккха чов ю йина.